Sang Sekuning. Waged pisan. Inggih. Sang Sekuni paman Ida. Mula waged pisan ipun mabaosan. Nayokin kayun Nrapati. Sang Sekuni waged pisan nayuhin kayun Ida Sang Duryodana. Ical duka Duryodana. Ida waged nayuhin kayun. Raris ical brangtin Sang Duryodana. Raris Resi Bisma lantur. Ring sampune asapunika raris sapunapi Ida Resi Bisma. Kadegang manggala yuda. Selanturnyane raris Ida Resi Bisma kaadegang pinaka senapati. Kapiragi olih Sang Panca Pandawa. Indike punika raris kapireng olih Sang Pandawa, kakiang Ida Resi Bisma kaadegang senapati. Wau maka nyitiang surya. Inggih ne mangkin kacerita selanturnyane ring sasampune elang suryane pedangin. Suaran sunga kaupin saling sautin. Daweg punika raris panjake ngupin sungu saling sautin. Cineng awit yuda iku. Suaran sungune pajerit pinaka cihna yudane jaga kakawitin. Prajurit sampun Sang Yaga. Duké punika prajurité sampun siaga ring suang-suang genah. Medal Resi Bisma nglinggihin kreta gung. Nénten sué raris medal Resi Bisma nglinggihin kreta luih pisan. Semu ajreng mawibawa. Semun Ida Resi Bisma ajreng pisan tur mawibawa. Raga lingsir kadi truni. Yadiastu Ida sampun wreduh, nanging kacingak sakadi anak teruna. Wah.